Apa? Gue lagi cari apa nggak bisa. Ada lagi nih lu nih, lu gua bagi buat di rokok nih, lu gua bagi daripada jatah banyak. Itu udah tadi. Gambar lu itu. Oh no. Jadi gue pinjemin. Balikin Buat Kak. pakai. Tadi kan lu nitip. Ayo, lawan nih. Ya. Nih, lu lihat nih goloknya. Tuh. Tuh. Ya, jangan takut nih. Ini pohon orang ya, bukan pohon gua. Udah amat, ayo maju. Oh, oh, oh. Hey. Nah. Udah.